Bonsoir les enfants, ici Ed le Chapelier, votre conteur d'histoire et gardien des rêves. Dernièrement, l'histoire qui nous accompagne chaque nuit, c'est La Belle et la Bête. Hier, la Belle commençait à comprendre que la Bête n'était pas si monstre que ça. Et qu'elle gardait un cœur gentil, contrairement à ce qu'elle avait cru au départ. La Belle finissa son appétit. Elle n'avait presque plus peur du monstre, mais elle manqua à mûrir de frayeur lorsqu'il lui dit « La Belle, voulez-vous être ma femme ?» Elle fut quelque temps sans répondre. Elle avait peur d'exciter la colère du monstre en le refusant. Elle lui dit, pourtant en tremblant, « Non, la Bête. » Dans ce moment, le pauvre monstre voulut soupirer, et il fit un sifflement si épouvantable que tout le palais se retentit. Mais Belle fut bientôt rassurée, car la Bête, lui ayant dit tristement « Adieu donc, la Belle ». Sortit de la chambre et se retournant de temps en temps pour la regarder encore. Belle, se voyant seule, sentit une grande compassion pour cette pauvre bête. « Hélas, dit-elle, c'est bien dommage qu'elle soit si laide. Elle est si bonne. » Belle passa 3 mois dans ce palais avec assez de tranquillité. Tous les soirs, la Bête lui rendait visite et l'entretenait pendant le souper, avec assez de bon sens, mais jamais avec ce qu'on appelle esprit dans le monde. Chaque jour, Belle découvrit de nouvelles bontés dans ce monstre. L'habitude de le voir l'avait accoutumé à sa laideur, et loin de craindre le moment de sa visite, elle regardait souvent à sa montre pour voir s'il était bientôt 9 heures, car la Bête ne manquait jamais de venir à cette heure-là. Il n'y avait qu'une chose qui faisait de la peine à Belle, c'est que le monstre, avant de se coucher, lui demanda toujours si elle voulait être sa femme, et paraissait pénétrée de douleur lorsqu'elle lui disait que non. Elle dit un jour, « Vous me chagrinez, la Bête. Je voudrais pouvoir vous épouser, mais je suis trop sincère pour vous faire croire que cela arrivera jamais. Je serai toujours votre amie. Tâchez de vous contenter de cela. » « Il le faut bien, reprit la Bête. Je me rends justice. Je sais que je suis bien horrible, mais je vous aime beaucoup. Cependant, je suis trop heureux dès que vous voulez bien rester ici. Promettez-moi que vous ne me quitterez jamais. » La Belle rougit à ces paroles. Elle avait vu dans son miroir que son père était malade de chagrin de l'avoir perdu. Et elle souhaitait le revoir. « Je pourrais bien vous promettre, dit-elle à la Bête, de ne vous jamais quitter tout à fait. Mais j'ai tant d'envie de revoir mon père que je mourrais de douleur si je vous refusais ce plaisir. J'aime mieux mourir moi-même
dit Belle, que de ne plus voir mon père. J'aime mieux mourir moi-même, dit ce monstre, que de vous donner du chagrin. Je vous enverrai chez votre père. Vous y resterez. Et votre pauvre bête en mourra de douleur. Non, lui dit la Belle en pleurant. Je vous aime trop pour vouloir causer votre mort. Je vous promets de revenir dans 8 jours. Vous m'avez fait voir que mes sœurs sont mariées et que mes frères sont partis pour l'armée. Mon père est tout seul, souffre, et je reste toute seule ici, sans pouvoir lui accompagner. Vous y irez demain au matin, dit la Bête. Mais souvenez-vous de votre promesse. Vous n'aurez qu'à mettre votre bague sur une table en vous couchant quand vous voudrez revenir. Adieu, la Belle. La Bête soupira second. Et parta. Et la Belle alla se coucher, très triste de voir la Bête si affligée. La suite de l'histoire, demain à 20h. Maintenant, je vous invite à vous mettre sous la couette. Et moi, je vais me faire invisible. Et je vais me multiplier en milliers d'aides le chapelier. Et je vais aller partout la maison. Et je vais surveiller partout à que ni vous, ni vos parents, ni vos frères ou sœurs n'ayez des cauchemars cette nuit. Et si cela devait arriver, je les attraperai, les cauchemars, et je les enfermerai dans mon chapeau magique. Maintenant, tranquille, je vous invite à vous mettre confortablement dans votre lit. Respirez. Relâchez tous vos muscles, des pieds à la tête, les mains, les genoux, les coudes, la poitrine, le cou, le visage. Fermez vos yeux, respirez profondément. Et soyez prêts pour partir avec moi dans le monde des rêves. Histoire éternelle qu'on ne croit jamais, des deux inconnus qu'un geste imprévu rapproche en secret et soudain se pose
Sur leur cœur en fait un papillon rose, rien pas grand-chose, une fleur offerte, rien ne se ressemble, rien ne plus pareil. Mais comment savoir, la peur a envolé, que l'on s'est trompé. Chanson éternelle, au refrain fané. C'est vrai, c'est étrange de voir comment on change sans même y penser. Tout comme les étoiles s'éteignent en cachette, l'histoire éternelle touche de tout son aile, la belle et la bête. L'histoire éternelle touche de tout son aile, la belle, la bête. Bonne nuit les enfants, faites des beaux rêves.